Þetta kemur hann fyrir hann. Hann skoðan skata þetta frá. Hann gerir Gallardo. Þá skotið og þessi inni! Það held ég! Ísland komið yfir! Maðurinn hættir ekki að skora Birkir Már Sævarsson! Það baulað, fólk hlær, þið hlegið eins og þið viljið, en því líkt og annað eins, Ísland komið yfir. Það eins og þruma úr heið. Það var viðkomið þarna í Edson Álvarez. Já, já, þetta fer alveg klárlega af nýjunu á Álvarez. Í guðunarbænum ekki fara að taka þetta marka af Birkisand, það væri bjánalegt. Það kalla til einhverja fleiri, Kolbeinn. Vinnur fyrsta boltan og reynir að vinna annan boltan svo við leiðir sem að það flikka þarna á sjálfan sig sendi ekki frá Brynjar Inga og hún ekki góð og hér myndast hættuleg staða Lainez með Lozano við þinn á sér Lozano leggur boltan fyrir sig Lozano að jafna metin þegar að 72 mínútur eru liðnar að leiknum á vesinni á miðsvæðinu enda með því Ísland 1 Hann veit aftur hérna sem ekki sendingunni hjá Brynari en sjáum hérna Hjörtur reynir að loka bæði á sendinguna og að hann komist nær markinu en þetta væri bara einhvern ekki í bóði og þess vegna hafi leikurinn verið stöðvaður á þann þess að fólk átti sér eins og alvarleika málsins en eins og ég segi þetta var hamrað á þessu fyrirleik sömulegis í hálfleik og þetta væri bannað að nota þetta orð og hér Hector Herrera að komast í ágæti stöðu inn í teg íslenska liðsins og hann að koma með boltan inn fyrir og hér Hirving Lozano að skora annað markið sitt og annað mark Mexikóna Mexiko 2, Ísland 1 Nú mættur, sjáum þetta hérna virðist vera að snúa frá en fer síðan aftur inn í pakkan og setja